Hola a todos, soy Francisco Segarra, experto en medicina del sueño, y hoy os quería explicar las condiciones para poder utilizar el dispositivo de avanzamiento mandibular con la intención de tratar el ronquido y las apneas. Tienen que cumplirse básicamente tres condiciones. Recordar el dispositivo como es, son dos férulas que se ponen en los maxilares, y antes de poder utilizar esto de forma eficiente hay que hacer un buen diagnóstico clínico mediante una polisonografía nocturna. Eso nos va a indicar el grado de severidad de la apnea y de eso depende en parte la funcionalidad de este dispositivo. Dos, tienen que hacerse a medida y tienen que ser ajustables porque se pueden reajustar en función de esta efectividad. Tres, muy importante, tiene que haber un seguimiento por parte de unidad de sueño y de odontólogo especialista en este tipo de tratamientos para poder hacer el post-estudio de sueño para poder valorar la efectividad del tratamiento.